Chicos, me llegaron paquetes de Shein. Así se me cae todo, espérenme. Y ya está. Chicos, ¿me quieren acompañar? Abrimos. ¡Vamos! Y bueno, chicos, vamos a empezar. Vamos a empezar por este rosa que me encanta. Creo que es un traje de baño, según yo. A ver, vamos a ver. ¡Wow! Es un traje de baño. Y viene con su que lo amarras en la cintura. Y ahorita no los probamos. Vamos por el siguiente. Y bueno, chicos, vamos a ir con el siguiente. Estos zapatos, a mí me fascinan los guaraches. Entonces, se ven hermosos, se estiran, no lastiman. Y ven. Así que, así. Bueno, y vamos con el siguiente. Que es esto. No sé qué es. Porque mi mamá me dijo que llegaron pedidos de Shein. Porque a mí me encanta pedir pedidos en Shein. Oh, es un vestidito. Está súper bonito, así. Es como si fuera un traje de baño, pero con falda. Me encantó. Ok, vamos a guardarlo. Y vayan. Y vamos con el siguiente. Y bueno, chicos, vamos a abrir esta bolsa. Ahora, esta estatura está pegado con cinta. Es una bolsa muy chida. Vean. Modelo. Esta no la vamos a guardar porque no se cierra la bolsa. Y bueno, chicos, vamos con el siguiente. Hubo un caos por ahí, pero pues ya, ahora sí. Vamos, ven. Creo que es un short o una falda. No, es un short o una falda. Vean, es una blusita super cute. Déjenme la doblo porque luego se me olvida doblarlas y las doblo, no las doblo. Creo que este sí es el short. Yo pensé que era falda. Creo que sí es falda o el short. No, sí es falda. Digo, sí es short. Y ahora vamos a guardarlo. Y vamos por el siguiente, que es el más grande, ¿ok? Bueno, chicos, vamos a abrir esta caja que tengo muchas ansias de ver qué es. Es que vamos a cortarla. Yo la corto así por cachito, por cachito. No, yo me quedo corto así. Oh my god. Son un montón de estos. ¿Qué les parece si los abrimos? Vamos a empezar por estos. Estos me quedan súper cool. Vamos por los otros porque ya se los está haciendo muy largo el video, así que vamos a apurarnos un poquito. Por eso ya le digo así. Vamos a abrir el otro. Que está muy bonito. No, estos son de mi hermana, creo. Sí, porque me aprietan más. Y acá hay otros. Creo que estos son de mi hermana y los otros son míos. No, estos sí los siento más cómodos. Pues, yo le digo así. Ay, morrita, ven para acá. Bueno, ya. Y vayan al próximo video. Y no, ya está. Bye, los quiero. Y acuérdense, coméntenme y suscriban. ¿Y qué les parece si me comentan si ya han ido a Shein y qué les pareció todo lo que venden? A mí me encanta Shein. Bueno, entonces las veo en otro video.